һалан уярая. Харин! Хүрээ! Сэргэтэнэй туг, һорюугай хүндэтэй туг, аха ехэ тугаа хаалалая. Хүрээ! Хүрээ! Талагба дуун, тагшын шэдээн үндэр, дуу ехэтэй тэнгэри, дурбалаа ехэтэй хубаалаан, худай омогтон, хүрин тугтай, шоо мэргэн ураатай найман хүхүүр зон. Түб зангаа алдаагүй, тулгажа мулгажа ябаагүй, түрэл гаралаа төөрөөгүй. Хүбүүд, ерыт! Ехыт! Нүхэрынь үдэр мөнгэн аятай сагаан зүүгээр Монгол зоныхоо һанаан дээжэлжэ, мүнхэ найрамдалынь арьяа бүтээжэ, анда таанадтаа. Сугларһан монгол хоймор ангарын эрьедэ ажаһуу буряад арадай түлөөлэгшэд, үс арадын сагаан хин базартайгаа тоонтотой, эхэр бэрхэ эрдэмтэд баһал байха, тэрээн зогсорно базар. Эвэр һайхан басаган хүбүүдынь ёохор хатаран мэндэшэлнэ. Анханаймнай түрэһэн тоонто, аба айлшалан ерэбэл даа, угтажа абыт. Амар мэндэ! Зулжарга мого агайн хүбүүд басагад ерэнхэй, нугархай бэеэ харуулха. Агын хүндэтэй угтан абхай. Агын буряадын алтантай. Эдэншье, захааминайшье, Түнхэнэйшье, даабан дурдалдаад, нюдөө балшараагүй, нургаараа харайлаагүй, бүхы дэлхэйн абарганар буряад хүбүүдтэ байхал юм. Хүндэтэй Галина Шойдагбаева, дэлхэйдэ суутай хуу бултадаа буряад хэл зовоон долгинһоо Сэлэнгэ хэтайгаа Солоон уулын хахадаһаа холын дүтын гарбал нэрэтэй, хомог дуутай Буряад ороной хүлөөлэгшэдые угтая! Буряад зон, хадын үндэрые дабажа, харгын урдые туйлажа, түүхэн тоноһоо зурсажа, түрэл гаранаа мэдэлсэхэ, ангар гоогуудан сабатаймнай анхан түрүүн ерэбэл даа. Хайшье, хадыншье, худайшье, хайрайшье, үс саржан дээрэ угтан байга. Угтажа абыт, мэндэ амар! За, түрэл газрын улсуур ниислэлдээ. Ерюун тэнгэриин үршөөлэгтэй, Монгол гэһэн нэгэн нэрэ үрсэһэн шэхэнэй дурасхаалтай Монголоо гэн бидэнэй. Тиимэ монгол туургатан буряад түмэнэй энэ ехэ баярта оролсохо аймагай, Дорнод аймагай Тархан. Управление внутренних дел 11-го Бурятского автономного округа. Хошуунай орлогшо дарга Бадан Лабдан. Хошуунай орлогшо. Приглашается Мархоева Ирина Петровна, председатель окружного, Хаев Григорий Владимирович, председатель комитета культуры администрации. Буряадай «Алтаргана 2004» наадамай хүндэтэ зочид, «Алтарганын» элитэ хүдэлмэришэд, үнэн талархан баярлажа, шэн сэдьхэлэй мэндэ. Дүүмын Хуралай арад зоной зүгһөө эндэ суглараад, Россиин дүрэндэ Агын нютагта үнгэрһэн байна. Эрхүүһээ, Усть-Ордаһаа, Буряад Республикаһаа, Яхад Сахаһаа, Шэтэһээ и манай олон Агын зоной түлөөлэгшэнүүд тэрэ нааданда ехээр хабаадаһан. Буряад түмэн, монгол ноёднар, эл бүхэнэй наруулан, дорнод бүхэ ниитээн түлөөлэн, халуун мэндэшэлэн, «Алтарганын» найр удхагүй ургуулан хүгжөөлжэ, уламжалта буряад соёлой угаан устхаалгүй бэхэжүүлжэ байна. Энэхүү «Алтарганын» найр тамиршан